babae ka? Ay, sis. Madidi na babae ka? Ay, sis. Ay. Okay. Oh, okay na ikaw? Okay na ang baby ni mama? Oh, okay na po. Wala na mayayay? Oh, oh. Wako sabot man, uy. Oh, tanah ko titbi. Ay, sis. Samok kan mama, samok? Oh, samok ang mama. Ha. Kung siya mag-ilis na po. Mana, oy. Lablab, mama? Mo lablab sa mama po? Busog man ikaw? Busog naman ang baby ni mama. Ha? Busog na. Oh, nailis-ilis na. Natulog-tulog na. Unsa may gusto po? Ha? Unsa may gusto? Malablab sa mama? Unsay gusto ani baby nako po? Isus ako sabot man, oy. Lablab mama? Ato tagawas? Ha? Wala na yayay bibi nako? Wala na yayay bibi ni mama? Pasurit ato gawas? Giigang. Giigang ikaw. Ay, sus, nakuha sa ginhawa, oy. Ha? Lablab mama? Mo lablab sa mama? Ha? Oh, tsaka na. Mo palablab? Sleep na. Ha? Mo sleep na? Oh, di? Di ma-sleep? Unsa man ni? Wa ka sabot mama man, oy. Wa sabot mama man. Lab mama. Ay, sis. Taga mama. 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 Lab. Lab mama. Dali. Ada tagawas? Ada tagawas? Pahangin. Ha? Pahangin ta tagawas? Sige, dali. Bakod. Hindi ka bakod? Di pa ka maong bakod? Ay,